Hey, ¿qué tal familia automotriz? Hoy le tengo otro nuevo vídeo. Chiste. ¿Por qué los niños dominicanos Si se ve, mamá. no tienen carritos cuando son pequeños? ¿Por qué? Porque ellos no pueden jugar. Qué chiste más estúpido. Te no dicen la R, puta. Hey, y hoy le vamos a cambiar lo que es el seat belt, el cinturón de seguridad de una Acura MDX 2018, el cual utilizaremos lo que es un cubo 10 y un cubo 14 y un sacaclip. Ahora procederemos a lo que es a bajar un poquito el asiento, a quitar ese pequeño cover que está ahí, porque necesitaremos quitarlo para poder sacar lo que es el cinturón de seguridad. Y en la parte de atrás levantaremos un poco el cover de la parte de atrás, porque necesitamos quitarle el cover que está en el medio del carro, lo que es el póster que está ahí mismo al lado. Necesitaremos quitarle ese cover y procederemos con nuestro sacaclip a levantar un poquito el cover de atrás. No lo vamos a sacar completo, porque si lo sacamos completo tendremos que levantar un poquito el asiento y ese conjunto de ahí, de ese punto. Por eso solamente lo queremos es levantar un poco lo que es ese cover que está ahí. Entonces en estos momentos lo que queremos es que vamos a quitarle el cover de donde está ubicado nuestro cinturón de seguridad, que es en el póster. Quitaremos primero lo que es la parte de abajo. Con nuestro sacaclip nos va a ayudar a quitar lo que es la parte de abajo, para poder sacar lo que es ese cover plástico que tendremos acá. Le dije que utilizaremos como herramienta lo que es un cubo 10 y un cubo 14 y un sacaclip. El sensor, lo que es el cinturón de seguridad, la base en sí, tiene tres plugs que van conectados. En sí, que eso es lo que le avisa a la computadora cuando están malos o cuando están buenos. Y estamos procediendo a quitárselo porque tenemos que mover lo que es esa parte de abajo. Esta parte de arriba es un poquito media compleja, un poquito media dificilonga, pero lo haremos de una manera sencilla. Aquí arriba, ahí donde estoy poniendo el clip, hay un clip que es bastante fuerte, bastante duro, que va a necesitar un poquito de presión. Básicamente lo que hice para quitarlo fue darle un poquito de movilidad y le hice un poquito de fuerza para yo poder sacar ese cover. Bueno, como pueden ver, el clip es un poquito lo que es metal y plástico, a lo cual es bien fuerte quitarlo, y entonces no lo quería romper. Entonces estaba tratando de sacarlo de la mejor manera. Salió de acuerdo, salió muy bien, no tuve que romperlo. Ahora procederemos a quitarle lo que es ese cover plástico que está ahí, porque ahí está lo que es la punta del cinturón ajustada en esa posición. Entonces tendremos que con un sacaclip quitar el cover y con unas 14 quitar lo que es el tornillo. Muchas veces el asiento está un poco hacia arriba y no se ve el tornillo, pero si lo mueves hacia abajo podrás sacar los tornillos. Es un tornillo 14. Tenemos tres tornillos 14. Ese en específico no viene en el cinturón, tiene que dejarlo por ahí. Y así mismo como ustedes ven que yo quito del cover,
saco el cinturón. Asimismo, no se olviden de volver a meterlo, porque eso es muy importante. Ese tornillo lo guardamos ahí porque ese sí lo vamos a utilizar, porque el nuevo no lo trae. Entonces nos vamos a lo que es a la parte de atrás, para entonces tener mejor visibilidad, para quitar lo que es la parte de la parte donde está el sensor del cinturón. Aquí quitamos este, que es el de arriba, es el ajustable. Aquí movemos y subimos sensor. Para la próxima moveremos la silla hacia adelante, mejor espacio. En sí seguimos con el siguiente paso, lo que es quitar el tornillo 10 y el otro que es 14. Es el próximo tornillo que tienes, otro 14. Un 10 y un 14. Siempre tenemos que tenerlo en cuenta. Son bien importantes para lo que es la base más grande y electrónica de lo que es el cinturón de seguridad. Sumamente importante, no se olviden del cover de arriba, que el bel va en el hoyito en el medio. Y no se olviden de una cosa que es sumamente importante. Cuando lo quité, no lo pude explicar. Por ese hoyito que está ahí, va incrustado en otro punto del bel que está señalándolo ahora mismo. De acá, para que pueda bajar y subir lo que es esa parte del cinturón de seguridad, es ajustable. Bueno, hasta aquí familia automotriz el video. Espero que les haya gustado. Suscríbanse a mi canal, comenten, denle like, compártanlo. Síganme en Facebook, en Instagram como Familia Automotriz. Así que vamos allá.